Hnub no peb tuaj noj mov tom ib nrab ke na, peb yuav mus hais tshoob. Kuv hnub no awb tau mus ua ib tug lwm mej koob, ho tus nram no yog tus tuam mej koob na. Ib ntsis kuv yuav kom koj qhia txog lub kaus thiab os, rau qhov kuv tsis tau pom dua lub kaus yog ho khi ob tug luam yeeb lawm thiab na. Ho tus ntawm no yog a nam na, tus nej pom zoo nkauj na, zaj nkauj hu cas na? Wb mam sib hlub dua na. Tus no, hnub no lawv xaiv nws tuaj ua niam tais ntsuab na. Ua hmoov zoo tshaj na tus nram no na, uas tau hnav loob tuaj mus ua nws tus niam tais ntsuab na. Ho ntawm no yog tus nyab, tus ntawm no yog tus nyab. Ho tus no yog phij laj na. Peb tseem hluas hluas, peb pab hluas hluas no, tus pem no twb yog tus txwj laus nkaus xwb tus pem no, thiaj paub thiaj thab xwb. Ho hnub no awb yuav qhia hais tias awb pom ib yam txawv tshaj plaws na uas lub kaus, lub kaus es khi txoj uas siv ceeb nrog tus niam tus vauv na. Tus vauv no mas niam tais yawm txiv siab zoo tshaj, niam tais yawm txiv cia nws coj lawv tus ntxhais los nyob tau peb xyoos twb muaj ib tug me nyuam, nws mam mus hais tshoob na, lawv siab zoo tshaj na, Hmoob Mes Kas yog ib tug Hmoob es siab zoo tshaj plaws na. Es kuv nyuam qhuav pom xwb. Ho lub kaus lawv muab khi li no, kuv mam qhia nej os. Kuv kuj nyuam qhuav pom thiab uas lawv muab lub kaus khi na es muaj ib khub luam yeeb nyob no na. Kuv yuav coj nej mus rau uas tus tuam mej koob qhia seb yog vim li cas na lawv thiaj khi li no. Thiab nws hais rau kuv tias yog yus mus hais tshoob hais kos no, yus yuav tsum tuav lub kaus sawv ntsug no thiaj zoo, yus txhob muab tuav rov qab rov quav no. Nws yog ib tug mej koob laus, nws hais tej zaum kuv muab xav mus xav los tej zaum muaj tseeb li nws hais os. Rau qhov vim tias nws lub kaus nws muab khi ob tug luam yeeb li no, koj pom ob tug luam yeeb nyob no los? No hais tias khub luam yeeb dawb dawb no na, nws txhais tau hais tias kom nkawd khub niam txiv ua neej kom tsuas muaj dawb huv xwb, thiab kom ua neej khi rau lub kaus no kom tsuas muaj ib khub xwb, es kom tsis muaj ob no na. Yog tom ntej no mus leej twg na es nws ntshai tsam ib ntsis nws tus txiv mus ua neej es ho muaj ob peb tug poj niam na yog los yog mus yuav cov niam mos ab puag pem Nplog teb na yog, nej yuav tsum nco ntsoov kom muab lub kaus no khi ob tug luam yeeb li kuv pom ntawd na. Nws hais kuv mloog mus mloog los yog muaj tseeb os. Kuv mloog mas zoo nkaus tsis daig na. Hnub no peb yuav mus hais rooj tshoob no rau lawm Mus Xej. Peb tab tom los so ntawm no los noj, los noj su tog kev no es yuav mus lawm nim no uas tom ntej es yuav mus hais nqi tshoob nqi kos seb yuav los twg. Nim no Hmoob Mes Kas ces noj tshoob ces ua li no xwb na. Lawv tsuas muaj peb npaum no xwb, cov niam txiv tom ub lawv mam tuaj. Tus nej pom zaum nram no na yog tus hu nkauj uas zaj hais tias niam txiv tsis pub sib yuav no, nws nyob ntawm no na, nws nrog Teem hu Teem zaj nkauj ntawd. Ua nej nyiam kawg os. Hnub no nkawd muaj hmoo kawg uas nws tau tuaj mus ua niam tais ntsuab, ho nws tus vauv no mas yog nws tus nus kiag os. Yog nws tus nus kiag es nws thiaj tuaj ua nim no niam tais ntsuab rau nws tus nus no mus ua lub neej kom zoo na. Ho txiv Vam, tus no mas txiv Vam, koj puas xav koj muaj sij hawm qhia lub kaus me rau kuv? Kuv muab tso YouTube, rau qhov vim tias kuv pom koj khi lub kaus no txawv heev lauj. Hais txog ntawm lub kaus, koj puas kam mus tuav lub kaus qhia mas piv ib qho zuj zus tuaj. Kuv yuav nqa lub kaus los rau nws piav txog ntawm lub kaus me me na. Yog hais tias piav li kuv hais puag ta nws piav rau kuv mas kuv nyiam kawg os, nej yuav tsum tau kawm na. Cov mej koob thiab lwm zaus nej yuav tsum tau kawm txog qhov no na, uas yus mus hais tshoob hais kos, yus yuav hais li cas na, es yus yuav ua li cas rau tej tub me nyuam kom lub neej zoo lawm yav tom ntej na, mas ua li no, khi li no na. Koj qhia txog lub no saib yog vim cas koj thawj zaug kuv pom es mus hais tshoob es khi ob tug luam yeeb no rau no lauj. Hais txog lub kaus ntawm no, Tus twg yuav khi li cas los nws kuj yeej muaj qhov kev khi sib txawv. Tab sis yog yuav hais raws txoj cai tiag tiag no ces txoj siv ceeb yus yuav tsum khi tus tw ntaub los li no. Sab tus tw ntaub los mus raws li no, lawv hais tias yog khi kom yus tau ntxhais. Tus tw no dauv rau sab nraum no, yog lawv hais tias yus khi kom tau tub. Yus nqa lub kaus yuav tsum nqa tig li no, lawv thiaj li hais tias yog nqa roos nkauj nyab nraug vauv. Yog koj nqa li no kuv pom feem coob coob lawv nqa li no, tab sis yog yuav hais tiag tiag no ces koj nqa lub kaus, yog thaum koj nqa li no no ces luag hais tias roos tsis tau nkauj nyab nraug vauv vim thaum koj nqa lub kaus nws nqhuav no dua hauv lawm. Yog li ntawd txoj cai nqa yog nqa li no. Ho khub luam yeeb ntawm no luag hais tias yog no ua nkauj nyab nraug vauv ua ke mus ua ke rov. Ces yog feem coob coob khub luam yeeb no mas kuv ntseeg hais tias ib txhia kuj paub ib txhia kuj tsis paub. Tab sis txawm koj ho ua muaj los muaj ib txhia lawv kuj tsis hais dab tsi. Yog koj ho ua tsis muaj no ces muaj ib txhia lawv kuj hais tau yus nplua tau yus hais txog ntawm khub luam yeeb no thiab. Hais txog ntawm lub kaus ces nws tsuas muaj li no xwb. No kwv tij, nws muaj ntau yam uas zoo thiab los. Puas tas nws hais rau kuv hais tias khub luam yeeb no mas yog ib khub niam txiv uas yog yus tsev neeg es yus xav kom yus tej tub tej ntxhais ua neej zoo no ces khi li no thiab no, rau qhov vim tias yus muab nkawd coj los khi ua ke kom nkawd lub neej yav tom ntej kom tsuas muaj ruaj khov xwb, tsis muaj lwm neeg sab nraud uas yuav los mus txeeb tau tus nyab los yog tus tub es kom nkawd mas tsuas muaj sib hlub mus lawm xwb no. Zoo li no ces lawv los lawv kuj qhia tsis tag thiab os, tab sis thaum ntej nws qhia kuv mam li ntawd na, tab sis kuv kawm tau ib yam lawm kuv coj mus yav laus. Tam sim no mas kuv ua lwm mej koob xwb, yog lwm hnub kuv tau ua mej koob mas kuv yuav nkag siab ib yam lawm thiab. Tab sis kuv muaj ib lo lus no kwv tij Hmoob Meskas no, yog hais tias nej xav nrhiav neeg ua lwm mej koob thiab phij laj, kuv tus no keej, kuv keej txhua yam na. Tab sis yog hais tias nej yuav poj niam sab ntuj tim ub xwb mas kuv thiaj kam mus ua, yog teb chaws no mas kuv muaj hauj lwm kuv ua lawm kuv tsis ok na. Hnub no kuv tsuas volunteer cov yuav poj niam sab tim ub es kuv mus ua lwm mej koob thiab phij laj rau xwb na, nyob rau sab Nplog teb na. Hnub no peb tuaj txog ib tog kev no peb los so noj mov no, noj mov tag peb ho yuav rov qab mus hwm mus xej. Peb mus hais rooj tshoob no tsuas muaj kom zoo thiab tsuas muaj kom mus zoo xwb, vim hais tias niam tais yawm txiv los twb siab zoo zoo, twb muab lawv tus ntxhais rau tus vauv coj los nyob tau peb xyoo no, tus vauv twb paub tau hais tias nws twb qoos noob lawm, twb muaj tub rau tus vauv lawm. Tus vauv mas zoo siab pais ua rooj tshoob, Hmoob Mes Kas mas siab ntev tshaj plaws na. Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj pauv tsis tau na. Hmoob Mes Kas ib tug xwb thiaj li siab ntev vim hais tias teb chaws Mes Kas no twb pauv tag lawm. Poj niam twb los ua loj, txiv neej twb los yuav los hnav tiab. Zoo ib yam li uas Ntxawg Xyooj hais, nyob rooj teb chaws Mes Kas no tsuas pom poj niam hu tas nplooj tuaj ntes txiv neej xwb, tsis muaj txiv neej hu tas nplooj tuaj ntes poj niam. Peb mam sib ntsib dua na cov kwv tij Hmoob Mes Kas. Hnub no Awb mus ua lwm mej koob, Awb txawj txhua yam thiab Awb yeej ua tau txhua yam. Yog koj xav paub dab tsi ntaus ntawv rau sab hauv no, noog Awb, Awb mam nrhiav lub sij hawm los teb koj cov lus noog rau koj. Awb, nws yeej ua yam Awb thiab nws ua Awb 100 percent xwb. Yog hnub twg koj tshawb fawb tau lo lus tias Awb no nws txhais tau li cas, koj yuav nkag siab na, hais tias lo Awb ntawd yog dab tsi na. Sib ntsib dua lwm daim kam xev kwv tij Hmoob Mes Kas thiab Hmoob Nplog.